Jo Nadine, elo sti mer an der Hal hei beim Training. D'Leit gesäit ee oder d'Leit gesinn iech ëmmer Samschdes, Sonndes spillen. Dat ass ee Match, mee do ass immens vill Virbereedung hannendrun. Jo genau, dat gesinn d'Leit net. Also eis Woch an der Equipe fänkt Dënschdes un, do gi mer eng Stonn an de Fitness. Dono komme mer an zesummen an d'Hal, wou mer nach annerhallef Stonn trainéieren. Dann Donneschdes trainéiere mer an der Hal, wou mer eis haaptsächlech op eis selwer konzentréieren a Freides ass den Training, wou mer eis dann op de Weekend preparéieren. An dorops hi maache mer och eng Videoanalyse an der Buvette. An da Samsdes virum Match ass fräiwëlleg de Shooting. Do huet jidderee seng Routine. Déi eng maachen dat gär virum Match, déi aner hu léiwer de Kapp fräi virum Match. De Kapp fräi hues de gesot. Maacht och esou eng mentalen Training eppes? Zesumme elo net. Ech mengen do ass och jiddereen tickt do anescht. Ech selwer mierken no engem Match hunn ech en heiansdo nach een, zwee Deeg am Kapp. Virun allem wann ech net zefridde war, muss een dat bësse verdauen. Mee soubal déi nei Woch ugeet, ass dat erëm vergiess. Mental maache mer vläicht zesummen an der Videoanalys, wou mer hei an do zesummen driwwer schwätzen. Mee soss huet do jidderee, meng ech, seng perséinlech Routinen. A wann ee lo kuckt, vu Mee aus un ass d'Saison eriwwer an da fänke mer iergendwann eng Kéier erëm un, trotzdeem mam Training natierlech scho virun der neier Saison. A trotzdeem, do si Wochen a Méint derzwëschent. Wéi hält ee sech do fit? Do mengt huet och jidderee seng eege Routinen. Ech selwer maa gär eng bis zwou Wochen näischt, respektiv och déi Zäit wou ech an der Vakanz ginn. Obwuel onaktiv sinn ech net, ech wandere gär, ech gi weider lafen, ech man eigentlech ganz aner Saache wéi Basket, mee roueg kann ech net sinn. An ech mengen do huet jidderee seng Sportaarten déi een niewebäi nach mécht fir fit ze bleiwen. Voilà, merci. Da loosse mer dech elo erëm op den Training zréckgoen a vill Spaass a vill Gléck och fir déi nächst Matcher. Merci och.